Walaupun na lakoe ma keuh, syedara ma keuh inoe geuyue meurumpok kèe siat. Kadang na syedara ma keuh, lakoe ma keuh, geuyue meurumpok kèe siat inoe. Geuyue jak poh kèe siat inoe. Ikèe pih ka glak kumuudép. Geuyue jak poh kèe meunyoe na keuluwarga ma keuh, bèk ijak dua lhèe ya. Geuyue jak meudua dua ploh. Abusyik sabé sidroe inoe, ah. Ka preman Abusyik. Hah? Abusyik kon peungecut. Kaji geutanyoe meunyoe droe teuh tateupeue ureueng Aceh, darah Aceh. Hah? Wajéb tabila. Wajéb tabila nyang hak. Wajéb talawan keuzaliman. Kon wajéb tayue ajak masyarakat tayue boh vaksin. Kon, hana wajéb nyan. Hana hak lé geutanyoe bansa Aceh untuk mengajak bansa Aceh yue jak boh vaksin. Hana hak. Kon nyan tugaih ulama, kon jak ba iklan vaksin. Tugaih ulama peue? Membimbing umat. Nyan keuh nyang tugaih ulama. Kon jak peukong awak partai, kon jak peukong kampanye. Meunyoe ulama ka jak peukong partai, ka jak peukong kampanye, bermakna ulama nyan ka diundang bala di nanggroe Aceh. Lam kawan lôn peugah haba, ureueng cukôp ramé, bah nonton, bah deungoe Abusyik peugah haba meupèp-pèp bahasa Aceh. I don't give me fuck about people. Okay? Abusyik nyoe kon ureueng laén, kon peungecut Abusyik. Sayang that keu bansa Aceh dalam tuan. Andai saja lôn hana sayang keu ureueng droeneuh, hana sabé lôn jak keuwar-keuwar, lôn jak teunak para pengkhianat. Peubiarkan lawan mandum inoe, keuzaliman wajéb lawan lé geutanyoe bansa Aceh. Wajéb lawan, apalagi nyoe nyang ka 18 thon nyang ka beulaku damé MoU, hana meupucap sapeue pih. Dan na haba-haba mamèh sabé-sabé daripada penguasa zalim. Bahkan jangankan keu ulama, keu penguasa pun bèk takheun lé adak meujeuet keu bansa teuh. Nyoe ka bertubi-tubi ka 18 thon meuthon-thon ka hana sadar lom. Malah geuajak masyarakat lom, bansa mulia untuk yue piléh partai lom, untuk yue peujuang partai lom. Peue bala nyang kon ka geujak undang bala? Neupreh masa, bala akan trok. Nyan nan kalon, malam barô bak lheueh lôn peugah, keutu bui khaini keu nyoe. Ka trok si jagat mirah geutot dayah jih nyan lé. Nyoe peue kon? Na dusta Abusyik, peue nyang Abusyik peugah? Na neungieng kah? Peue na kangieng? Teupo dayah Tutong. Hah? Dayah Tu Bui Khaini. Nyang peuhanco agama Islam, nyang peubebas agama, nyang sambot kafé Buddha. Nyoe, malam barô bak lheueh lôn peugah cit lé. Preh bala keu nyoe. Hana geupeupreh meulhèe uroe pih lé Allah Subhanahu wa Taala.